sai Malia. Kasi pala sa ko ko sai kalang Malia ko. Di berjora dah. Di pun ni tu dah ada rokok kan. Kamu sama kaji saja mana? Sama kan ko. Lapor ko. Bisa. Agak tak saya jonggo. Serai rokok kau jual orang. Serai makan tong mana makan kaya memang. Tapi mang ni tu kecil lah. Busur kor bosor. Busur serai kor berapa? Tapi tong tu yang body macam tu. Yang body lah. Kamu tangis sana baru rokok kau Kabar gua, kan tinta saat tinta orang kena perlu, kan wati bang ya sari naga ringo tang lagi wati bang nasi punya, kan batagi tong le di rob nu, kan batagi kisah kan wati korek kiri waka wati tu bang ya kapuru, kan asuh tong kan kan borok kan garing gua biar kanan punya nyai tong mani, kan zoton gana nusung. Gana kan atom sa pilik sang kan tak tu susah mali ata mengkata mengya. Apa ke lokap gurung ka? Masih nuk juga tai sai mali ata kan tai sai mali ata. Amu sih mungkin itu. Kan Allah lupa si kata mengkap tu sai mali kan Allah nanya bi malai bahasa jang si asuk ja, kan bok girok ja. Oh jatuhnya. Girok ja botai bahasa malai kun beli kan sengkap bahasa kedak kelai kata mengkap asuk ja kata purke. Kan purka amang ci mang kai ni buat tabu bahasa liang kan keba. Kita cengta hanya ayam muyuk hanya injak joto nong. Kan bono nung hoka ciri kogun ke bati bang kapurke bui kenali ata nung mani. Jika Allah yang muas mana kena horinya yang dungo tak sagana bela kan kena hori porok pile ja. Pile ni bono abo podro khalai ja. Abo tam lagi hatu buat tu sisi jali yang kan. Mali laja pura abo khalai ja. Kan ayang ni si yang balik tu pile ja. Allah ke tai tam khap sai mali ata si sunggu. Kau jadi ni mung tu basi mo. Ramanik debur mah. No par mung te. Macam orang sada. Sadar kami na. Oh bisi khop apa? Ayang abang khap di ba. Alhamdulillah naga. Oh tunya ni umur busung kana. Busung orang kana bang bahasa sai mali. Zona aja katunggu. Aduna. Boni mung, tunya ni mung pertama. Ramanik debur mah. Bihu ni mung saja mah. Bihu Sumitra debur mah. Sumitra debur mah. Kami masak aja, tak busuk mang ni tunggu. Mang ni sih lah tong terberi mang. Ini mung ke? An mung sorbala debur mah.